Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we see as a good news concerning the development wey be say e dey between the Oduduwas and as well the Biafra right now. And the first one wey be say we dey receive here talk say good news as Biafra and also Oduduwa agitators set to hold mega joint rally campaign for Italy. And this news dey reach our table May 23rd, 2021. And after that very one, we still get another one again wey be say e still concern this Oduduwa people as well, wey be say dem take lift up their voice for the defense of Oduduwa Republic. And the title of this one talk say, "Rising hostility against the Igbo by this assumed Buhari government now na very big matter wey be say e concern us." This one na the one wey be say Afenifere send across this assumed Buhari administration, and this news reach our table May 24th, 2021. All right, before we go ahead, in case today na the first day wey be say una dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, make we do small reading, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Indigenous People of Biafra, IPOB, and their counterparts, the Yoruba activists, say dem don conclude their plans to make sure say dem hold mega awareness campaign to strengthen their call for Nigeria's disintegration for Italy. And still on top of the matter, dem come make us understand say this rally say e will hold for June 12, 2021. And dem reveal this very matter by ranking principal media officer of IPOB, wey be say im name na Chinasa Nworu, for a post wey be say e publish for Facebook handle on Sunday. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say this rally so say na mega awareness joint rally campaign wey be say dem organize by the Biafra and also Yoruba Independent Nation chapter for Italy. And as dem talk before say e go hold for June 12, 2021, and the time will be 2 p.m. to 5 p.m. And the venue will be Roma Piazza di Porta San Giovanni. All Yorubas, IPOB, Biafrans, and freedom lovers worldwide, dem use this medium to invite them, and dem also expect them make dem participate for this very great rally. All right, my great and wonderful people, this one na the news now wey be say we dey receive wey e concern joint mega rally between the Biafrans and also Oduduwas, wey be say e go take place for Italy. Na im be this very one. And before we leave una, make una share una own opinion with us for the comment section. This one na just add venue for us to pass this information. In case you dey around the city of Italy that very time, make you make sure say you participate for this very event. Most especially when you know say you be freedom lover. This one na the time, even though say you no even be Yoruba, you no even be Biafra, if you be freedom fighter, this one na the time for us to show solidarity with these people to make sure say we make our voice count. Na im be this very one. Make you make sure say you keep the date. I still believe say if any information still dey before that very day, we'll still try to pass am across so that every one of us will dey aware on how this very event will go. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una share the rest with us for the comment section, and I beg, make you no forget to share this very information so that e fit still reach a lot of people, most especially those one wey be say e dey around within and outside Italy as well. All right, we will leave una make una do the rest for us for the comment section, even as we move down to another news. And moving on again, we get this very one wey be say we dey receive from Afenifere, wey be say dem take raise up their own support for this very humiliation wey dey go against the Igbo. And the title of this one talk say, "Rising hostility against the Igbo by this assumed Buhari government, say now na very big concern to us." This one na the message wey be say Afenifere send across to this assumed Buhari government. All right, make we do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the apex Yoruba socio-political organization wey be say dem still dey call Afenifere, say dem don express their concern over the shoot on sight order wey be say dem don pronounce against the pro-Biafra agitators for the southeastern part of this country, Nigeria, by the acting Inspector General of Police wey be say im name na Usman Baba Alkali. And again, dem come talk say as well, more Nigerians don continue to dey react negatively to the order, while e be say dem dey express their own concern about the kill them all order as well. And again, dem come talk say leader of the apex Yoruba group wey be say dem dey call Pa Ayo Adebanjo, e don describe this AGF, which is the Inspector General of Police order, as undemocratic and also reckless. E come talk say this one indicate say the people wey be say dem dey live for the southeast zone, say dem no safe again. E talk say the AGIGP on Tuesday for Enugu State, Southeast Nigeria, say dem declare war on pro-Biafra agitators and gunmen wey be say dem dey attack and destroy police facilities for the southeast and also south-south regions, as e order complete extermination for these very people. And dem come talk say, according to the report, say AGIGP say e talk for the sideline while e be say e dey address the police mobile phone and special tactical squad of the force for Enugu shortly after e be say e don launch Operation Restore Peace for the place, as e still go ahead to give directive for the policemen wey be say dem dey for the region, say make dem make sure say dem carry out the rules of engagement while e be say dem dey deal with Biafra secessionist group. And also, e still go ahead to talk say this job na to make sure say dem protect dem. Just imagine how you go talk say you give order to kill people, you talk say the same job na to protect their lives. The people wey be say you kill, na him you wan protect, abi? Alright, make we still do small for inside this very one. And according to this Inspector General of Police, e come talk say make dem no mind the media shout, make dem make sure say dem carry out the command wey be say e give to them as police people. And if anybody accuse you of human rights violation, say the report surely e go come to my table, and you know wetin I go do. So take the battle to them anywhere wey be say you find them. Make sure say you kill all of them. No wait for order again. This one na the word wey be say Alkali Usman Baba give to the policemen wey be say e send across to the southeast to make sure say e terminate everybody wey be say e dey for the region as Biafrans wey be say dem dey fight for their own freedom. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this very news now. Thank God for people of the southwest as well wey be say dem don still lift up their voice for the support of the voiceless wey be say dem dey for the southeast, wey be say their governors, their leaders wey be say suppose to stand out to fight for them, dem dey silent. The group wey be say dem dey there, the Ohanaeze Ndigbo, and so many other groups wey be say dem dey for the eastern region of Nigeria, wey dem suppose to come outside to talk right now, all of them dey silent, all because of say dem dey expect one contract or the other from the federal government of Nigeria. No problem. In as much as una swear to make sure say una wan use blood to enrich una sef, una wan use the lives of people of the southeast to make sure say una become who una wan be for the hand of this Fulani caliphate. One thing wey be say we dey send across to una no pass be say any money wey be say you acquire through blood, surely through blood na that money go still take go. Yes, if you lift up lamb for another person to kill another people, na so dem go still lift up lamb make dem still take kill you. Na so e be. Now all of una keep silent. All of una keep silent against this order, and truly these people dey carry out this order on daily basis against the Biafrans, innocent people, innocent people. And this same Inspector General of Police na im dey in charge of the people wey be say yes, dem don take over Borno and Yobe, which is this bandit and also this Boko Haram. Na im dey in charge. E no fit send people go there. But people wey be say dem no dey with weapon, dem dey with ordinary placard. Na im you dey send Operation Kill Them All because of say dem dey ask for their own rights. Abi? You no fit oppress the truth. Na the whole matter na im be that very one. You fit chase them o, you fit do anything wey be say you like o, but truth of the matter remain say truth must prevail. It will only take time. Yes, do anything wey be say you like o, you no fit bury truth forever. E must surely prevail. All right, my great and wonderful people, once again, we appreciate the Afenifere group wey be say they even raise their concern at all. Now, we still dey look up to, even from the South-South regions, make everyone wey be say e dey for this region, make una lift up una voice for the support of una brothers wey be say e dey for the Southeast. For the fact say e never happen to una, no mean say una be saint for inside this matter. If una no fit fight for others, if e come to una turn, nobody will still fight for una. Na so e be, life na turn by turn. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una do the rest for us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey be say una dey hear about us for the channel, be this we say you're highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey be say dey near am so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for the channel, we no take am for granted at all. Abeg make you no forget to help us share this very one so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty go bless you. We would like to draw the conclusion of this program, and we will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.